Halo teman-teman, jumpa lagi di channel saya Mam Kitin. Terima kasih sudah mampir mengklik video ini ya teman-teman. Apa kabarnya? Semoga semua kabar baik ya di sana. Kali ini video saya tentang belanja isi kulkas lagi ya Mam. Ini saya lagi ada di pasar. Bagi teman-teman yang tinggal di Kota Medan, ini ada di Pasar 5 Padang Bulan Medan. Ya, di sini saya selalu langganan untuk beli ikan mingguan maupun 2 mingguan ya teman-teman. Ayo kita lihat kira-kira saya habis berapa ya untuk belanja kali ini. Yang pastinya kita selalu usahakan supaya tidak melebihi dari total budget di awal bulan ya. Oke, ini sudah sampai di rumah ya. Tidak semua saya videokan di pasar ya, repot ya teman-teman, karena pasar itu kan rame ya. Kita juga merasa nggak enak kalau terlalu lama rekam-rekam. Oke, sembari saya mencuci dan membersihkan ikan-ikan ini, kita sharing dulu yuk. Teman-teman, bagaimana dengan sistem belanjanya? Sebenarnya sih kalau menurut saya kita sebagai ibu rumah tangga kan paling mengetahui ya bagaimana kita bisa menyesuaikan sesuai dengan pendapatan yang kita terima. Ada yang nyaman dengan belanja harian, ada juga dengan mingguan, ada juga yang per 2 minggu. Nah, kalau saya pribadi Mam, khusus untuk lauk yang saya simpan di freezer itu saya lebih nyaman kalau saya langsung stok untuk 2 minggu, mungkin paling cepatnya itu 10 hari gitu, karena memang khusus tempat saya belanja itu tidak terlalu dekat dari rumah. Memang ada beberapa pasar di dekat rumah saya, tapi mungkin ya sebagai mak-mak paling tahu ya membedakan harga gitu. Kalau di tempat saya yang belanja tadi itu harganya jauh lebih ekonomis, mungkin karena satu faktor penjual yang lebih rame di sana, terutama penjual lauk ya. Di sana banyak sekali, termasuk juga pembelinya, dan pasarnya juga lebih besar. Jadi mungkin harga pun jauh lebih murah gitu daripada di sekitar pasar tempat tinggal saya. Namun kalau untuk belanja perbumbuan seperti cabai, bawang, tomat, dan sayuran itu sih saya lebih sering ke warung-warung yang dekat rumah ya, karena kan lebih fresh dan harganya juga tidak terlalu beda lah gitu ya. Dan terkadang juga kalau misalnya ada yang kurang lauknya misalnya gitu ya, saya juga beli juga dari warung-warung di dekat rumah gitu. Namun kalau untuk kebutuhan yang lebih lamanya seperti ini, saya sudah tuliskan apa-apa saja yang mau saya beli dalam jangka waktu 2 minggu ke depan. Nah, itu saya biasanya langsung ke pasar tempat saya tadi teman-teman. Teman-teman sendiri bagaimana? Saya juga lihat kemarin ada yang sharing ya di YouTube-nya, lebih suka belanja harian karena punya target sendiri, misal satu hari belanja 30.000 gitu, misalnya 50.000. Nah, itu juga sah-sah aja sih teman-teman ya, karena kan kita semua masing-masing kan sudah punya target ya, atau anggaran untuk belanja mingguan ini, kira-kira kita bisa mampunya berapa, dan bagaimana caranya supaya kita sebagai emak-emak itu bisa menyesuaikan budget yang ada dengan tetap berusaha memenuhi nutrisi dari anggota keluarga kita masing-masing ya teman-teman. Jadi yang mana nyamannya, mari kita tetap semangat ya. Karena kalau ibu rumah tangganya sehat, juga bahagia, pasti seisi rumah juga demikian. Oke, ini saya spill harga yang saya belanja tadi ya teman-teman.
Oke Mam, itu dia semua harga-harga belanja saya tadi ya. Yang pasti ini masih sesuai, bahkan masih di bawah budget yang saya anggarkan di budgeting awal Juni kemarin. Nah, khusus untuk lauk dia bisa sampai 2 mingguan ya. Kalau sayuran dan perbumbuan jikalaupun kurang, nanti saya tinggal beli dari warung-warung dekat rumah. Oke teman-teman, ini sudah saya simpan di masing-masing kontainernya, tinggal saya tutup dan akan saya simpan di kulkas ya. Ini metode food prep ini juga sangat menolong kita ibu rumah tangga ya. Bagi yang sudah sering melakukan pasti paham betul kalau ini bisa membuat kita lebih cepat bekerja di dapur, sehingga kita bisa menghemat waktu lebih banyak ya. Memang kelihatan lelah di awal karena banyak yang harus dicuci, dibersihkan ya. Namun nanti setelah ini kerjaan kita kan semakin ringan ya teman-teman ya. Kita tidak perlu bingung lagi besok mau masak apa, apakah stok masih ada, itu tidak perlu lagi karena kita sendiri sudah menyusunnya dengan baik. Apalagi bagi para ibu yang sekaligus bekerja ya di luar, ini metode food prep ini sangatlah menolong karena bisa menghemat waktu untuk masak pagi-pagi, karena kan biasa bawa bekal ya. Kalau saya sih sebagai ibu rumah tangga yang selalu ada di rumah, ini juga sangat menolong saya karena kan suami, anak kan sering bawa bekal tuh ke kantor ya dan ke sekolah. Makanya metode food prep ini tidak pernah saya tinggalkan, sudah saya lakukan bertahun-tahun. Oh ya, teman-teman, jangan ada kita yang berpikir kalau misalnya suami bawa bekal ke kantor itu karena pelit ya, tidak ya. Justru menurut saya kalau kita bisa membekali anak suami kita untuk bawa bekal sendiri, itu kan terjamin ya kebersihannya ya, dan juga kan nutrisinya juga lebih baik kalau menurut saya. Bukan saya katakan makanan di luar itu semuanya tidak bersih, tapi kan kita sendiri kan sudah tahu ya, biasa kan kalau yang dijual di luar kan lebih banyak yang menggunakan penyedap yang banyak ya. Kalau kita kan sudah tahu menggunakannya secara terbatas atau mungkin bahkan cuman menggunakan penyedap alami gitu ya teman-teman. Dan juga kebersihannya kan kita juga di luar sana tidak tahu ya bagaimana sebenarnya kualitas kebersihannya, kualitas bahan baku yang digunakan. Nah kalau kita sendiri kan menyiapkannya kan sudah terjamin ya. Jadi kalau anggota keluarga semua sehat, pasti ibu juga merasa di balik ini ada kerja keras seorang ibu rumah tangga yang selalu berusaha menyiapkan makanan terbaik untuk anak dan suami. Nah, gitu ya teman-teman kalau menurut saya. Oke, saya akhiri dulu video saya sampai di sini ya teman-teman. Terima kasih saya ucapkan bagi teman-teman yang sudah mampir dan menonton video saya ini sampai akhir. Dan saya juga terima kasih kepada teman-teman yang sudah berkenan mensubscribe channel ini, karena channel saya ini juga masih baru ya. Mohon dukungan dari teman-teman semua. Dan bagi yang belum subscribe, jikalau memang berkenan silakan di subscribe agar video-video selanjutnya ada notifnya ya, tidak tertinggal ya. Oke teman-teman, terima kasih buat waktunya. Sampai jumpa di next video. Bye bye.